Il a perdu sa fille. Il n'était pas très vieux. Sur la route, un accident. Il a perdu sa fille parce qu'il est mort. Parce qu'il est mort. Elle, pour commencer, se laisse enfermer par une profonde rancune. Il jetait son rire, les mots trop forts à la figure. Elle s'en méfiait des mots, des rires jetés comme ça. Elle, son drame, c'est de ne pas être intelligible quand elle se met à parler de trop ce qu'elle comprend. Il a planté ses yeux dans les siens, même pas bleus. Souriante, elle n'a rien dit quand, sur le sable, leurs 4 mains ont tout recommencé. Il cherche des fuites, des armures, fait de l'humour. Ça le protège et ça l'arrange. Il tient les rênes. Elle, en cachette, rêve encore que son père, mort, vient d'être retrouvé vivant, la une des journaux. Il, d'un seul geste, enlève ses troubles et sa jupe, prévient qu'il s'arrêtera là, qu'il pourrait bien s'en aller dans un monastère, alors les histoires de silence, pas à lui, d'accord ? Elle part dehors avec un « il », pourquoi les autres la regardent de travers, ne la voient plus. Elle s'inquiète, ça recommence. Il lui a dit « je t'aime » avec tellement de conviction, elle, dans un premier temps, en a oublié de partir en courant. Il, c'est une vieille colère qui l'empêche de vivre. Debout contre tous ceux qui ne comprennent rien, il se débat, elle s'en va. Elle, une petite fille, est devenue une maman. Quand sera-t-elle une femme ? Elle lui téléphone pour le faire rire. Il en oublie 1 heure ou 2 ses inquiétudes. Elle, maintenant, en fait quoi au juste de sa solitude ? Elle hurlait à la fenêtre que sa vie en dépendait. Quelle vie ? Elle, ses larmes couleraient comme de l'eau courante si elle ne les empêchait pas. Il est contre le bonheur. C'est plus simple après tout. On ne sait pas quelle bonne surprise il pourrait nous réserver. Elle n'a plus du tout honte d'arriver à la plage un ballon sous le bras, ni d'écouter Renaud, ni d'écrire un poème pour un anniversaire. Et toc. Il, un jour, cessera de lui parler de sa foutue désespérance, partira en bateau tout seul et très très loin, prendra le large, quittera les quais. Elle a commencé par enlever le couvercle et puis, tout doucement, elle est sortie de son bocal. Elle, enfin, accepte que sa révolte ne soit plus seule à décider. Elle sait que leurs enfants se dresseront encore pour leur barrer la route, elle voudrait bien voir ça. Il, la nuit, garde un œil ouvert. On ne sait jamais d'où viennent les dangers. Elle, quand il dort, se sent si seule, hésite à prendre son carnet, pour une fois voudrait ne pas écrire. Il fume des cigarettes pour calmer sa colère. Dans l'armoire, c'est plus prudent, une cartouche d'avance. Elle, pour un seul homme, met ses bas noirs et sa culotte de dentelle, même pas vulgaire, elle veut le croire. Il la rassure. Il, finalement, avec elle, assez déconcerté de se trouver aussi jaloux de tous les hommes de la terre. Il ne contient pas, au contraire, laisse ses agacements éclater au grand jour. Ça dure 15 secondes, elle est ravie. Il, derrière des bières toutes blanches, en oublie sa frayeur des autres hommes. Elle, sûre d'elle, qui se moquait des pauvres couples en mariés, se met à rêver de robes blanches dans une église. Il et elle savent les souffrances pour sortir de leurs ombres, se désencombrent de leurs peurs, osent quel scandale se servir du mot joie. Il, pour elle, n'est plus un il est ce tu auquel elle, je, m'adresse désormais. Tu nous manqua tellement pendant les 2 journées de notre grande colère. Tu parles mon silence, tous mes énervements. Tu sais mes impatiences. Au bout de la fatigue, je ne me défends plus, j'entre dans notre langue. Longtemps je te nous aime.
Je te nous aime.